Chin Connection le thlir ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuni October ni nga 2025 Pathian ni zanlam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang an phuan mi pawl ta cu Myanmar mino ting 40 pawl in hnaṭuan an nei lo. Mizoram ah rit theih si a lut tam sinsin. Thailand ram ah Myanmar mi 55 tlun an kai. India in Pakistan vanzam panga an kap siat ti pawl an si. Kan thuthang a cem tiang rak ngaisak ding kan lo sawm. Myanmar mino ting 40 pawl in hnaṭuan an nei lo. Myanmar ram sung mino ting 40 pawl in hnaṭuan nei loin harsatnak an tong i nunau pawl cu hnaṭuan nei company nei pawl in ṭhazati hna an pek lo ruangah mipa hnakin nunau pawl hnaṭuan nei lo an tam sawn tiah UNDP Myanmar cun an sim. UNDP Myanmar pawl in an simnak vek a si le Myanmar ram sung i mino ṭhen thum i ṭhenkhat pawl cu hnaṭuan an nei lo. A hleice in Kaya le Yakha ramkulh sung i buainak ruangah mino tam zetin hnaṭuan an nei lo phah i cuih sungah hnaṭuan nei lo nunau a let hnih in an tam. Myanmar ram pumhuap ah kum 18 ihsin kum 24 karlak mino minung panga sungah minung pali pawl cun fimthiamnak an zir thei nawn lo, training pakhat khat hmanh an kai thei nawn lo. Hihi Myanmar ram sung remdaihnak a um lonak, sumpai le luatnak lam a tlak niamnak le ramsung buainak ruangah mino tampi cu fimthiamnak zir thei nawn loin an colhsan. Myanmar ram sungah an mai duhmi hnaṭuan canvo an ngah thei lo ruangah ramleng i suah thlu an tumnak a si. Hi zawn ah hmat ṭha zetin fimthiamnak le mi hlawhtlinnak a hmutu pawl cun thlakhat ah Kawlram tangka ting nga le thong sawm le thong kua le zakua le 21 dollar 124 kiangkap an ngah nain hmat ṭha zet i hlawhtlinnak a ngah lotu pawl cu Kawlram tangka ting thum le thong 50 thong li le zakua le 75 dollar 41 lawng an ngah. An tangka ngah dan khal a dangdang. Cu tlun ah mino pawl i ngahmi tangka hi nikhat hnu nikhat a bang aw lo. A hmunram i zirin an ngah dan a dang. Taning tari ah tingruk le thong 86 le 928 dollar 156 an ngah nain Kaya cun ting hnih le thong 80 fang 17 dollar 47 lawng an ngah. Hiti a si ruangah theihkauhnak nei maltu le khuate lam i um ralbuainak hmunram i um mino pawl hrangah an mai pumcawmnak hrang an hawl theihnak dingah training pakhatkhat an kai teng ding a ṭul. Cui tlun ah Myanmar ram sung i nunau pawl thlahlawh cu mipa pawl hnakin 22% i a mal ruangah nikhat hnu nikhat hnaṭuantu a mal vivo. Cui sungah nunau ṭhen thum i ṭhenkhat tluk cu innsang hnaṭuan ṭul ruangah an fimthiamnak pawl an hloh thluh vekin innsang nu le pa pawl i khamnak ruangah hnaṭuan ngah lo minung tampi an um. Khatlam ah phun hra nunau minung 40% pawl cu hnaṭuan nei lo an si i fimthiamnak a tlasammi 27% pawl hi hnaṭuan nei lo rori an si tikah nunau hrangah cun remdaihnak, zalennak, rualremnak, bangrannak timi an hmu thei lo. Hi vek pawl ruang nunau pakhat dinhmun in tangka hawl theinak an tlak niamter, an mai camvo le an tuah theimi an bikhiah sak ruangah thinlung lam buainak an nei ṭheh. Atu nih kan tarlangmi pawl hi mipum zat tarlang duhnak men a si lo. Hmailam ca in zalennak kan ngah theinak ding, camvo ṭha kan ngah theinak ding, kan sunzomi pawl kan ngah thei salnak dingah rampi kan dinsuah theinak ding hrang ruat in kan tarlangmi pawl a si. A thar thawi hmalaknak kan neih lo a si le Myanmar rampi kan tung ding thei nawn lo ding i nikhat hnu nikhat tlaksennak kan pan vivo ding tiah UNDP member cun an sim. Mizoram ah rittheih a lut tam sinsin. India ram Mizoram kulh Home Affairs Pu Sapdanga i hohanak in ramkulh sungah Operation Jericho hmin in rittheih si dokalnak nasa zetin hmalaknak an nei nain Mizoram kulh sung i lu rittheih si a tam sinsin. Rittheih si ruangah an kaihmi khal an pung sinsin tiah All India Radio News Aizawl cun an phuang. Thuthang an phuanmi sungah cun Mizoram kulh sung rittheih si a luhnak a tlangpi thu in Myanmar ram in a si. Travis in Zokhawthar lam ah a lut i cuti Mizoram kulh sungah a darh thlu. Chin ram ihsin Mizoram kulh sung rittheih si a luh nawn lonak dingah Operation Jericho hmin in Pu Saptangai Hauhami palik pawl kom rittheih si dokalnak hmunpi le Mizo mino pawl kom CYMA pawl kom khawmaw in Operation Jericho cu thawng ni luang ah kum September ni khat ihsin an rat thok i thawng ni luang ah kum December ni 31 sun tiang hmalaknak ngei an tum. Hi operation an fehpi rero lai ah India le Myanmar ramri pehtlaihnak Ṭio khuamawi in siseh, Champhai district ihsin nitin rori in rittheih sii a lut i nitin rori in rittheih sii phur an kai. A liamcia September thla sung lawngah Champhai district le Ṭio ihsin Zokhawthar lam i lutmi rittheih sii le thinlung danglamter theitu sii ṭhalo pawl cu dan le dun vekin hmalaknak an nei i rittheih sii phur minung 25 an kai. Cui sungah Myanmar rammi khal an tel. Champhai district palik, Assam Rifle le rittheih sii dokalnak hmunpi pawl cun Ṭio, Zokhawthar le Champhai district sungah a liamcia September thlakhat sung lawngah bingrang 3.282 kilogram, thithat phurternak 74.825 kilogram, alprazolam 4.470 kilogram tlun ah rittheih siphurhnak i an hmanmi motor pahnih le bike pakhat khal an kai. Operation Jericho hmin in hmalaknak an neihmi thlakhat sung lawng i an kaihmi rittheih sii pawl hi leitlun tangka thleng thawn van tuat tikah India tangka million 11 man a si tiah All India Radio News Aizawl cun an phuang. Thailand ram ah Myanmar mi 55 tlun an kai. Thailand ram Kanchanaburi district nihnih sungah theihpinak zeihmanh nei lo Myanmar rammi minung 55 tlun an kai tiah Thailand thuthang cun October ni li zan lam ah an phuang. Thailand thuthang pawl in phuan dan vek a si le a liamcia October in hi zing lam ah Kanchanaburi ramkulh Sangkhlaburi peng number 6 khuate Phayatong Suisin Sangkhlaburi fehnak check gate ah theihpinak zeihmanh nei lo Myanmar rammi nunau minung 13 an rak kai. Thailand ṭuanvo neitu pali an kaihmi theihpinak zeihmanh nei lo Myanmar ram nunau pawl cu Thailand hna le dunthawn hmalaknak an neihpi tum. Cuvekin October in hi zanlam nai 9 le minute 30 hrawng ah Thailand ram Kanchanaburi ramkulh Sayuk peng sung i hliakhlainak check gate ah motor pali an phurhmi Myanmar rammi minung 42 pawl khal Thailand ram sung ṭuanvo neitu pawl in an kai. Theihpinak nei lo Myanmar rammi an kaihmi pawl cu Sangkhlaburi peng Mun Bazar ah motor thawn an rak phur i Samun Sakhun ramkulh thleng theinak ding minung pakhat ah Thai baht 12,000 pe aw ding in lungkim tlaknak an nei. Myanmar rammi phurtu motor mawng minung pali khal an kai. Theihpinak nei lo i an kaihmi Myanmar rammi le motor mawng pawl cu Sayuk khuapi sung palik kem ah an kuat i a ṭul dan vek i hremnak pe dingah thubuai an tuahsak. Thailand ram Kanchanaburi ramkulh sung i Thailand le Myanmar ramri pehtlawknak ihsin Thailand ram sungah dan siannak nei lo pawl an kaih theinak dingah Thailand ram sung ṭuanvo neitu pawl cun ṭuanvo an la i dan le dun khal khauhkha zeiti an tuah thu Kanchanaburi ramkulh sung i palik hotu Colonel Kom Songkani cun a sim. Thailand le Myanmar ramri pehtlawknak Phayatong Suisin Kanchanaburi ramkulh sungah dan siannak um loin luh tumtu pawl cu Sangkhlaburi, Thawngphapun, Sayuk peng sungkan in kilometer 300 tlun feh ding an si tikah a hlan vekin olsam tin ramri an kan thei nawn lo ding thu Thailand palik pawl cun an sim. A liamcia September thlakhat sung lawngah Thailand le Myanmar ramri petlawknak Phayatong Suisin Thailand ram Kanchanaburi ramkulh sungah dan siannak um loin ramri kantu le theipinak nei lo Myanmar rammi minung 800 kiangkap pawl cu Thailand ram sung thuneitu pawl in an kai tiah Thailand thuthang cun an phuang. Cuvekin Thailand ram Chachongsu District Chet-zung pakhat in hnaṭuan Myanmar rammi minung 320 pawl cu a hlan ihsin theihternak um riai loin Chet-zung pawl in an hnaṭuan an suah ruangah hnaṭuantu pawl in hnaṭuan man thlahlawh dik lo cutin hnaṭuan ihsin an suah man Simachi le Thailand ram sung i um hrih theinak le hnaṭuan an ngah thei salnak ding hrang i a thupi zetmi catlap pawl an ngah theinak dingah heknak an tuah tum tiah MHAC pawl kom sung i thubuai tawlrel saktu le Information Director Ku Zin Pai cun a sim. Myanmar hnaṭuantu minung 320 pawl cu hnaṭuan theinak thlali a kim hlan ah vei le khat in hnaṭuan an suahmi pawl an si thu Kalak agency pawl cun hnaṭuantu pawl hnenah an sim. Hnaṭuannak ihsin an suah nain hnaṭuantu pawl hrang zianghman hmalak sakmi an neih lo ruangah hnaṭuantu pawl cun MHAC pawl kom pawl hnenah bawmhnak an dil. October ni li sun ah hnaṭuantu le MHAC pawl cu tongaw in thil thlen dan thu pawl an rel. Cui hnu ah pehpar mi hmunram um Thailand thuneitu, department in kimisin ṭuanvo neitu le cetzung neitu karlak agency pawl an kap i thurelnak an neih tlang hnu ah ṭuanvo neitu pawl cun hnaṭuan pawl i dirngennak tuahsak dingin thutiam kamnak an tuah. A liamcia October ni thum sun khal ah Thailand ram i local literary zung cun acozah pawl kom tini ṭuanvo neitu agency pawl cu an kap i hnaṭuantu pawl i ngah dingmi camvo pawl cu October ni nga sun ah pe thlu dingin biakhiah an tuahsak. October ni nga sun hi kan hngak phot ding. Hnaṭuantu pawl nih an ngah ding maw? Camvo an ngah le ngah lo kan hngak ding. An ngah lo a si le thubuai kan tuah ding i kan pawlkom chairman ACC Kuye Mini lamzin khi hmuhnak vekin Thailand ram sung i thlang Myanmar hnaṭuantu pawl cu Thailand dan le dun thawn kan bawm ding. Thailand ram sungah siannak thawn hnaṭuan Myanmar rammi pawl cu hnaṭuannak i hmuhsuam tong hnaṭuantu pawl i camvo an siatsuah ruangah MHAC pawl kom cun NUG Labour Ministry hmunpi pawl thawn hmunkhat ah chimfelnak kan tuah ding a si tiin MHAC pawl kom sung i thubuai tawlrel saktu le Information Director Ku Zin Pai cun a sim. India in Pakistan vanzam panga an kap siat. Thawng nih hluan nga kum May thla sungah India le Pakistan ram hnih karlak ramri thu i buainak le dohawknak rak suah lai ah Pakistan ram pawl i rinsammi le raldohnak vanzam pawl a simi F-16 le JF-17 raldohnak vanzam panga cu tlunlam van boruak an zam lai kan kap thlak cangah tiah India ralkap hmunpi lam cun thla tampi a rei hnu ah October ni li zanlam ah thusuah an tuah. India van ralkap bawi Chief of Staff General Preet Singh cun Pakistan ram pawl in raldohnak vanzam sunzatlakmi kan nei an ti ruangah an theih ding lawlaw in kan kah thlami vanzam hmin thawn kan tarlang chih ve mai. A hlan ahcun India ralkap pawl in Pakistan ram pawl raldohnak vanzam panga le ralkap vanzam pakhat an kah thlak sak tiin a rak sim culci nain vanzam kan kah thlak sakmi hmin pawl an sim tel lo. Tuitum hi vanzam kan kah thlak sakmi hmin a voikhatnak kan tarlangmi a si. A liamcia May thla lai ah nuclear ralthuampi nei veve ram hnih karlak i dohawknak a rat suah lawk lai ah raldohnak vanzam pawl cu ramri lan in kan rak zamter lo. Lamhla sin rocket thawn kan rak kap aw men. Asinain kan ram nawr ding vekin kan ram van boruak pahnih an vanzam an thlah ruangah kan i khal in Pakistan vanzam pawl kan rak kap chih ve. Pakistan ram pawl i raldohnak vanzam kan rak thlak sakmi pawl ta cu China tuah JF-17 le America tuah F-16 raldohnak vanzam pawl an si. Kan ram sung i buai an rak tum ruangah an raldohnak vanzam rinsammi pawl kan rak kah siatnak a si. Hi an vanzam kan rak kah siat ṭum ah lamnai kan kahmi a si lo. Tlunvan boruak ah kan vanzam thleng kan kah nga pangmi khal a si lo. Hmun le hmun i kan kahmi khal a si lo. Lamhla hmun pakhat ihsin kan kah puakmi an si. Pakistan raldohnak vanzam pawl kap thla thei dingin san a mammi radar le lamhla kahnak rocket pawl kan hmang. Khallam zong kan sim a si le kan ralthuampi cang hmanh kan hmang hrih lo. Hi vekin hmalaknak kan neih thei ruangah kanmah khal ah rinsan ngam awknak kan nei. Ralṭhatnak in neihter. India ralkap pawl i dohnak ruangah F-16 le JF-17 raldohnak panga an sunralmi thu ah Pakistan ramlam cun thusuah felfai an nei lo. Asinain ralkap sung i hotu pakhat in raldohnak vanzam sunralmi kan nei ti a tong ruangah kan kah thlahmi kan sim lawlawnak a si tiah India van ralkap bawi Chief of Staff General Preet Singh cun a sim. Hi thu ah Pakistan ram pawl cun ram hnih karlak i dohawknak a rat suah May ni sarih sun ah raldohnak vanzam thawn dohawknak kan rak fehpimi ah India ralkap pawl i neihmi le san a manmi France ram i tuahmi Rafale raldohnak vanzam pathum, Russia kuttuah raldohnak vanzam pawl a simi MiG-29 pakhat le Su-30 KMI pakhat kan kah thlak sang nga tiah an rak phuang. India ram cun dohawknak ah sunralmi le zatlakmi timi cu a um dan kel a si. Ram hnih karlak dohawknak ah sunralmi a um lo timi cu a cang thai lomi a si. Kan i lamkhal kan sunmi tete a um ve. Asinain Pakistan ram pawl i an sim vekin raldohnak vanzam panga le drone pakhat kan siatsuahsak an timi cu a dik lomi rori a si tiah India ralkap bawi pakhat cun a sim. A liamcia May thla sungah India ram i neihmi Kashmir hmunram ah khualtlawng minung 26 pawl cu ralthuam kai pawl kom pakhat pawl in an rak that. Cui hnu India ram pawl cun Kashmir hmunram ah raldohnak vanzam thawn bom an rak thlak. Cutin ram hnih karlak i dohawknak a suakmi a si. India ram lam cun khualtlawng mipi thattu pawl cu misual ralthuam kai menmen an si lo, midang zokhal an si lo, Pakistan ralthuam kai pawl an si. Asilole Pakistan thawn pehpar-awknak a neitu ralthuam kai an si tiin an rak mawhpuh. Cui thu cu Pakistan lam cun kan i kan si lo tiin an rak alien hnong. A liamcia May ni sarih sun i an rak thawhmi ram hnih karlak i buainak ah raldohnak vanzam pawl an rak hmang i ram hnih karlak i boruak a sosan sinsin ruangah America acozah pawl cun ram hnih karlak ah palai ṭuan in buainak an cinfelpi ruangah nili sungah na vok hnu ah kahcawnnak an ram hmu tiin Reuters cun an tarlang. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm thei sun a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate par ah kan lungawi.